Ndabaramukije mwese abakunzi ba Akitara TV, murakoze kudukurikirana aho muri hose, ari abari mu Burundi, mu Rwanda, abari muri Tanzania, abari muri Kenya, abari mu Buganda, abari muri Congo, abari Buraya, abari muri Amerika, turabahaye ikaze. Kandi uno munsi, nk'uko dukunda kubikora, twateguye amakuru kugira ngo tuyayage ko tuyiyumvire ko turonderere inyishu hamwe, turabe ingene ibintu bimeze, kuko uko umuntu ameze, uko Imana yaturemye, nimba Imana yaraduhaye ivyiyumviro, ikaduha ubwenge bwo kwiyumvira, ni ukugira ngo twiyumvire, tubukoreshe, hanyuma turabe ingene ubuzima bwacu twobunagura bukagira intumbero. Uno munsi tuza kuvuga ku kintu citwa ubwoko. Mu Burundi turamaze kumva bavuga, twese twakuze twumva bavuga ngo abahutu, abatutsi, abaganwa, abatwa, abahima. Ayo n'amajambo tuzi, ariko ntituzi vy'ukuri inkomoko yayo, ntituzi ico asigura. Ugasanga umwe wese rero afise insiguro yiwe, abitahura ukwiwiwe, bivanye n'uko yoba yaravyumvise muhira iwabo babivuga, canke ko yavyumvise mu kibano, canke uko yoba yarabisomye mu gitabo. Urumva twese dufise amakuru atandukanye kuri ico kintu, ariko turakwiriye kuvyiyumvirako. Jewe nakoze ubushakashatsi, ndarondera, ndashaka kumenya, kuko nkuko nkunda kubivuga, nimba Imana yaraduhaye ubwenge kugira ngo twiyumvire, ni ukugira ngo tubukoreshe, ntitwemere ibintu vyose uko tuvyumvise, ariko turondere kugira ngo tugerageze kwiyumvirira hamwe, dukoreshe ubwenge, twibaze, turondere, tubandanye kurondera, hama dusangire n'ivyiyumviro. Reka twumvirize uwo muhinga ingene yabisiguye, hanyuma umwe umwe wese araza kugira ico atubwiye muri commentaire. Mu Kirundi abantu bose bari abahutu, abandi bari abatutsi. Umuntu yagira umuhutu wiwe, akagira n'umututsi wiwe. Nabo twita abatutsi n'umunsi yarabwira umututsi mugenzi we: "Mututsi wanje, muhutu wanje", bivanye ko yamusabye akamugabira canke bivanye ko yamugabiye. Umuhutu akabwira uwo twita n'umunsi umuhutu: "Umuhutu wanje, umututsi wanje." Donc rero yari une sorte de terminologie socio-économique. Hanyuma ikindi, nta hantu na hamwe hatari umuhutu uzokumva aho umututsi. Kandi nubwo bovuga ngo abahutu n'ababantu, ngo abatutsi n'abanilotike hamitiques, mwayo yandi ma zones, uvuye mu ma royaumes amwe amwe yo muri région de Grands Lacs, nta namwe usanga umuntu yitwa umuhutu canke yitwa umututsi. Ni caractéristique y'ino région y'iwacu. Turavyumvise twese rero ingene uwo muhinga asiguye ubwoko. Jewe ubwanje nsanze bitameze nk'uko nari ndavyibaza, bitameze nk'uko navyumvise. Ubwire nawe uko uvyumva. Mbega iyo nsiguro atanze wumvise ariyo yakunyuze, canke wewe ubwoko ubuzi ukundi? Tubwire muri commentaire, hanyuma tubandanye turondera, tubandanye twiga, twigishanya, kugira ngo ejo hacu habe heza gusumba. Murakoze abadukurikiranye Akitara TV. Mugire subscribe kugira ngo mugume muronka amakuru nk'aya, mugire j'aime, biradufasha kugira ngo chaîne yacu ikure, mugire na partage kugira ngo ibiganiro nk'ibi bishikire abandi bantu benshi. Murakoze cane.